Mayad nga adlaw sa tanan, ako si Punong Barangay Honorable Jopi Pataunag kang Barangay San Rafael. Ako nagapasalamat sa kay Mayor Engineer Richard Garin Jr. kag kay Doc Nanay Congressman Janette Garin sa anda nga proyekto nga ginhatag didya sa Barangay San Rafael. Gym sa San Rafael Elementary School, bahul gid nga bulig para sa mga kabataan, para sa mga programa. Mga lugar. Amo dyang bintaha kay may Garinasium 38 kita doon. Dalag, rain or shine, shine or rain, madayon gid ang simple ta nga meeting. Kag Garinasium sa San Rafael National High School, kon ano man programa sa National High School, mga practice kang amun nga tribo Bantalaan. Bahul gid ang pasalamat namun kay Doc Nanay kag kay Engineer Tatay sa mga programa kang gymnasium. Nagapasalamat gid ako kay natapos gid naman namun ang daycare center. Bahul gid dya nga bulig sa mga kabataan, kay ang mga kabataan safety gid sa anda nga pag-eskwela. Kag ang pagpatapos, ang pag-renovate ang amun nga health center kadya nga tuig. Salamat gid, Doc Nanay kag ni Engineer Tatay para sa proyekto kang Barangay San Rafael. Ako nagapasalamat man sa anda nga pagdul-ong tulad kang financial assistance for worth of 70,000 para sa amun construction, rehabilitation kang amun nga barangay road going to Baybay. Kay ang mga tawo kay gapangayo gid nga maging manami ang kalsada nga anda agyan. Kag ang naligad nga tuig, 2024, nagapasalamat man ako kay Mayor nga naka-avail man kami kang assistance, bulig para sa amun rehabilitation kang amun multipurpose hall. Nagapasalamat man ako sa mga assistance nga ginatugro kang atun AICS, AKAP, DOLE TUPAD, scholarship education sa atun mga kabataan, kag sa Wala Gutom Program ang atun nga DSWD. So, Mayor, salamat gid sa imo bulig kag kay Congressman Janette Garin. Miag-ao, palangga ta, progreso padayunon ta.